Damit ein schönes Mitenanders zu Minecraft und ja. Also, wie ma hört, mir geht's immer noch net recht viel besser wie gestern halt aa schon. Also, es is mal besser, mal schlechter. Es is immer noch ka Koronski. Also, irgendwie, dass ich einfach irgendwie e Gripp gekriegt hab. Also, ich hab jetzt da mal e bissel vergrößert. Und en zwoaten Turm herballert. Das is einfach, ich weiß net, entweder der ma nur weg oder macht ma einfach en Turm aus Mittelding und Eingang dann. Aber ich weiß noch net. Das is noch so. Is noch fraglich, tut mir leid, aber es macht mich so fertig mit dem Kranksei. So. Dann, falls euch aufgefallen is, ich hab e bissel en annern Shader drin. Ich wollt mal e bissel ausprobieren wieder. Und mal gucken, wie's so ausschaut, was los is. Ich weiß aber aa net, warum der Typ da jetzt nimmer da is. Ah, da oben hat er's, hab ich gekriegt. Da is er. Okay. So. Dann, wie schaut's jetzt so? Könne ma das aa noch abbauen? Ding jetzt mal. Bitte, Sekunde mehr rin. Also, weg damit. Hallo, ja, wieder auf. Dankeschön. So. Erstmal das Dach abbauen. Und dann wieder weitermachen da unten. Ja, mir sollen ja noch e bissel Felder einzeichnen und so. Ich darf das net viereckig machen, weil ich glaub, schaut e bissel doof aus dann. Soll ja e bissel noch was ausschauen, unser Dorf da. Das Haus dazu, wenn ma mal bauen, wenn ich weiß wie. Ich würd jetzt einfach gern mal einzeichnen, allgemein. Wie, was, wohin. Dann einfach mal sagen kann, ja, genau so macht ma's und so net. Und dann geht's rund. So, das, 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 das. Die einmal einsammeln. Na, dann einmal den. So. Müssen ma mal ins Bett. Sekunde, jetzt haben wir Bett reinlegen, du Hansi. Willst du grad gesehen? Im neuen Biom. Im neuen Ding in 1.20er dann. Gibt's Kirschblütenbiom. Crazy, oder? Was net so alles kommt. Jetzt fällt mir grad auf, die passen ja überhaupt net da dazu. Die mit einem komischen Gebilde da. Was is das eigentlich? Is das Ton? Keramik is das wohl. White Ceramics. So, den da müssen ma noch bauen. Dann werden ma da mal e bissel abbauen. Dass so ein Gebüsch rum is und Blumen und so. Wenn ma da mal saubere Flächen haben, wo ma sieht, wie, was, wohin. Ja, ihr werdet euch jetzt natürlich fragen, so, hey, warum hast du eigentlich das net vorab aufgenommen? Warum hast du doch net wie bei Timmerbahn jetzt schon e Woch voraus aufgenommen? Oder mehr. Ich wollt, ganz ehrlich, ich wollt's mache. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich war einfach zu faul. Erstmal am Wochenende immer wieder gesagt gehabt. Dann is mir aber auch so schlecht gegangen, dass ich einfach überhaupt keine Energie dafür gehabt hab. Es is mir noch ganz gut gegangen und ich war halt auch noch nicht da, weil ich halt unterwegs war. Es hat ja bis zu einem gewissen Tag war es ja vorproduziert, dass ich eben den Puffer hab, wo ich irgendwie aufnehmen kann wieder. Und ich hab's halt nicht gemacht. Und dann passiert es so, dass man krank wird und dann die ganze Zeit, während man krank ist, das machen muss, weil man sonst keine Zeit hat. Ja, so ist es halt leider. Und jetzt sitzen wir da. Ah, ihr kennt jetzt das, wenn euch so warm ist. Und dann ist euch irgendwie aber gleichzeitig auch so ein bissel kalt. Das ist so weird einfach. So. Ich würd jetzt mal sagen, da kommt irgendwie ein Tor her. Das ist einfach mal nur zum Einzeichnen. Ich kann nicht so viel, ich weiß nicht, die waren von oben da. Stimmt. Dann könnte man da zum Beispiel sagen, man macht da ein Haus her. Dass man halt da noch ein bissel ausschmücken muss. Dass da dann noch irgendwie herkommt. Dann geht dann da einer. Genau. Geht dann da einer. Und da herum. Da herum. Da kommt dann so ein Stall her. Muss mal schauen, wie breit das wir machen. Das erinnert mich an den Stall, wo wir in Life in the Woods nie fertig gebaut haben. Den hab ich auch mal so halb ausgehoben, da wollt ich ein Lagerhaus bei dem neia bauen. Und hab's einfach nicht gemacht. So. Zwei, zwei. Muss man natürlich so machen, dass man auf beide Seiten dann ein- und aus kann. Drei. So. Dann haben wir das einmal. Oh, Leute, es ist so warm für mich. Okay, das ist schon mal das. So, da ist Schmiede. Ja, für die anderen Sachen müssen wir uns dann noch was überlegen. Aber ich hoffe, dass es mir jetzt dann wirklich mal wieder besser geht und dass es jetzt mal wieder bergauf geht. Und dann können wir da endlich unten und das alles machen. Weil wenn ich krank bin, da hab ich so wenig Ding. Da weiß ich aber überhaupt nicht, was ich da seh. Das ist so ganz weird einfach. Ich denk immer so 100 Mal nach und denk mir so, na ja, stimmt. Das weiß ich auch immer noch nicht, wo wir das hier sehen. Und wieder fangt's Schiffen an. Mega. Da freu ich mich auch jedes Mal. So. Genau. Schauen mer mal oba. Ja, einfach mal runden e bissel abbauen. Dann hammer das Problem schon mal irgendwann nimmer. Ja, ich weiß, ich hab letztens so gesagt, ich möcht nimmer so viel, oder jetzt erstmal net so viel buddeln. Servus, Jochen. Aber wenn ich net weiß, was ich tun soll, dann mach ich lieber was Produktivs, so wie das abbauen. Weil sonst schieb ich das die ganze Zeit. Und dann fallt mir bestimmt irgendwie was ein oder so. Aber es is, glaub ich, auch geschuldet, dass ich so krank bin. So e bissel. Is einfach auch unpraktisch für mich. Unpraktisch und unangenehm, sag ich jetzt mal. Eindeutig schönere Sachen. Digga, wenn du jetzt noch weiter in mich reinlaufst, dann muss ich dich killen. Echt, ey. Alter, ja. So. So, darling. So. Jetzt kommen wir da irgendwie noch nicht durch. Gehen wir da noch mal. So. Wir werden mal heute einmal wieder ein bissel kürzere Folge machen. Einfach weil's mir einfach nicht gut geht. Oder siehst du mit so ein paar, dass ich keinen Bock hätte oder so. Aber mir tun einfach die Augen von dem bissel jetzt schon weh. Okay. Schauen wir schnell auf hier. Bringen wir ein bissel Stor rein. So, ready. Warte mal, ich zeig mal, warum ich sag, ich kann nicht gescheit aufnehmen, weil wenn ich einmal tief einatme, muss ich sofort loshusten. Ja, ich würd mal sagen, das war's jetzt erstmal für heute. Wir sehen uns dann morgen wieder. Wenn's euch gefallen hat, lasst aber ein Like da. Also, habe die Ehre.